penyamun ko ketua rampok kanamonyo macali iwana buah banyak meminta ampun pada sultan berang hati ndak tabah. Mahari sinan mula kepala rampuk mano kalian nyana banyak kondak melawan kasutan tu. Oko indak bisa membunuhnya kalian membunuh mati. Mandangan kato malah dikut puanyo agak kumandan malah nama Arya nam pikiran penyamun banyak kodak dilawan sultan angko nanawa kamati yu rancak sultan ko kita lawan ba itu bana malah katonyo kini bitaga balik penyamun banyak samu mahadang kasadonyo ba itu bananya kini agak disitan melarang batua dietong malah sultan batua rupanya mencari naco itu ndak ada malah rasonyo kininyo kabasala ndak ada lai dolai raso badoso membunuh orang naco iko karajo naninda elo nyo ajang langka malah di sultan batua nyo paca-paca langka tigo nyo helo suri baba tanam kanyo jambo bantu basiang ba itu sultan batua mencari penyamun malah lama ngaja na sultan manyosong pulo lanyo ramba penyamun banyak ramba kiri ramba kanan namba kumbayang adang-adang manona luko lari yu manona takwi ilang yu yo labi saparo malah penyamun mati ba itu bana malah sama katu itu agak ketua malah penyamunnya mencari nak buah banyak nak mati tak dorong bana malah kumandan nyo kaja sultan batua nyo ambil lo padang masuk itu padangnya kalau dibilang indak tabado kepanjangnya ba itu lainnya malah orang Palembang tadi na jadi ketua penyamun malah buki pulai nyokaja sultan batuan na sultan mengaja pulau agak sajo sawakatu itu balago santiang samo santiang bacaka hebat samo hebat laganti yo pancung malah kama mancung nan penyamun malah kalau dibilang mamancung jo padang gadang naninyo sultan batua mamancung jo kari bungkue enggak litak jo malah sultan batua lain bana padang sabuako ndak talok di kari bungkue indak talok malah dikari bungku naruponyo malah sultan batua pangana tak namu hilang ingatan tak namu lupo takana bana de inyo takana ayat di Al-Quran nanyo palajari malah dulu disari bayang naruponyo malah sultan batua nyokana ayat masuk itu nam bismillah tak namu lupo mamano ayat kanyokana nyokana ayat 9 surah Yasin kanyo kunci malah sinan ketua si penyamun nyodindiang di belakang ketua ko nyodindiang pulo di hadapan kemudian ninyo tatang ada ndak mencari malah satu apapun di sinan malah sultan batua nyo sembah padang nan di tangan nyo buang ke jurang dalam
Satonyo buang malaka jurang dalam di sinang karinya pagunoan nyeturie ketua rampok sato dapik diturie kari jatuh bagole katua tadi banyak malah penyamun mati kumandannya lah mati pulau. Oh barang nani duit lari juo ndak tantu lurahnya tajuni ndak tantu aye nyoranangi takwi kesutan rang batu. Mancali penyamun lari nasutan dak lodo kamangaja sabab urusan banyak juo. Onyo raja kudo palajang buki dialau kudo balari mandongka palajang buki. Indak dibilang malah lamo bana nang kudo malah diracak juo de awak lah manang umpama parang lah berhasil melalui penyamun banyak barunya tiba tapi air tiba di tapi malah air gadang malah mudik jalamu di sinan ninyo kasumbayang meminta terima kasih kepada Maha Kuasa. Sudah sumbayang malahnya tarwi juo rupanya malah sama so itu Ariala badarok patang sainggonyo sepatang itu. Lalu di rana malah bukit panjang satu lape di bukit panjang tababang si gunung lelo ba itu bana di badannya. Satu tibonyo di gunung lelo lah diambil lo batu sekawi ditinggalan batu di sinan sesudah batu ditinggalan barunya jalan nyo lanjutkan. Gunung lelo malah pasal suranti kama adangnya ke gunung kulam ibu hati bak rasa pak jangan terturi tapi kasia di kaduan. Naninya malah berjalan tarui sampai karana malah gunung kulam satu tibonya di gunung kulam agak sajo inyo di sinan alun jali mano nam pasti antana mano gunung kulam de ari badaro malah darang sanjo di sinan ninyo kasumbayang agak sajo inyo subayang sudah subayang lah badoa basiki ndak namu tinggal itu karajo badan ninyo dicali malah di tapi air ado babatu malah paling gadang tagak saramun malah kajo gunung sabalalai ba itu pulau babatu gadang pulau tapi gunung di antara malah si batu gadang ado maili anak air di samping si anak air ado babatu ampa pulau di sanding si batu ampa tumbuh karambi hijau tinggi tuan.
La tumbuh malah karambi hijau, dicalik karambi hijau, babua sabua sajo, tando-tando karambi hijau, daunnya padu co daun pinang, kotak nantuo ndak badare. Dek wakatu malah sama so itu, wakatu mugari jo wakatu isa, di sinan ninyo basumbayang, di dalam ambil udu. Tampak dia air malah nasabua, ado batalue lubuk ketik, di sinan gariang gadang-gadang. Diambil malah gariang sabua, saiku sajo diambilnya dibakar gariang, tapi air pangganja parui kana monyo pailangkan parui nalita. Sasudah malah memakan gariang tadi, waktu isa pula salah 10, sudah bazikir coba doa tak kalau sultan. Di batu lah ampai. Tak kalau malah badan dirinya sebelum tadinya sumbayang nang kudukan ala di kabean di lereng gunung ado sarumpun awai hitam. Dia hitam malah kabekan dalam takalo malah sultan tadi. Dalam takalo malah badaninya awak takalo mimpi tiba rasa mengece iyo bana. Raso mengecek malahnya iyo bana agak saja malah di dalam mimpi raso basobok malah orang tua panjang jangwitnya kok jambang sudah panjangnya baku piarancak malah dipandangi dalam mimpi raso mengecek raso batamu iyo bana apalah kata gaek ini onde sultan dangakan bana sultan talalok di gunung ko lah tapi bana ko ma sultan datang indak kok sultan malah tahu jale indak kok sultan tahu persis baso naniko gunung kulam na sultan cari jak dibayang. Di siko tampik nambah 7 iyo di bawah gunung kulam talatak si batu akik si pusik bumi asalnya dari gunung berapi sultan. Barasalah dari malah dasar gunung Merapi 99 kali gunung Kurinci Kamalatui Nambatu bagai serjuo kini tibo di gunung Kulam. Baitu bana malah katanya kini kaladang kat kini maler yang buki di ladang malah bertanam lado. Obat tenggang lah sultan dinarai bulie basobo yo isinya sultan. Mimpi sampai malah sultan tasinta satu tasinta malah sultan tadi. Dalam tasinta takana pulo takana mimpi diinyo kini satu sudah inyoco itu baru tagak lambe-lambe. Yo
Yo barunya tagak melada lambek-lambek di sinanyo lah sumbayang malam. Ba itu bana malanyo kini sudah sumbayang sultan tadi. Oh barunya cuba balik kabar golek. Dek badan terlampau litak, dek awak terlampau latih. Sudah bercakap jawapannya mun tuan. Olah takalok malainya babalik dalam takalok malah sultan tadi tiba lo balik mimpi nan cot tadi orang tua tadi juga nak datang. Ona mimpinya ndak lama-lama, ndak panjang-panjang mimpinya nak kedua apalah kata gaib kini. Orang pak daunnya malah si injalai tumbuhnya sabala jalan. Kalau sultan nak balalai-lalai tampan kalapi oh dari tangan naik. Latadanga de kukuk melayang limbo tando wakatu laka masuk tasinta juo sultan babalik dalam tasinta latakana dua kali gaik ko datang menyuruh ambo malam ambil batu na batu si pusik bumi. Odek wakatu subuh lah tiba di sinaninyo basumbayang badoa ndak namu lupa naziki ndak namu lalai. Onansa sudah sumbayang subuh dek banyak zikir malah nyobakan sumbayang sunat iyo juo. Olah mulai matahari kata sini baitu bana dipandangi sarampiang surau jomo saji. Oh samo batabu kaduonyo di gunung matahari tabi sumbayang duha tibo pulo mae. Sumbayang duha malah badaninyo agak di dalam malah sumbayang duha di sinaninyo kama minta di sinan lainyo kama mohon ya Allah tuanku Rabi. Kok memang disiko lah batu malah kia si pusik bumi. Kalau memang batu rasa kiambo sebab lah dua kali mimpi nanti bo tujuannya kasinan juo. Oh kok iyo bajodo batu juambo. Kok memang lah rasaki ambo bana maklum sajolah keceinyo. Kapado engkau ambo menyambaka engkau kama minta tolong. Kok rasaki ambo melate langit tolong turunkan ya alai. Kok rasaki ambo tabanam dalam bumi tolong bosean ya alai. Baitu bana malakini. Oh indak lama melainyo berdoa sudah berdoa malah laka zikir di dalam sikir malah badaninyo mandang wang bunyi hati du ya Tuhan. Mandang wang labuni melate duya satu mandang wang buninya dan dia teduya ndak tanggung banyak binatang balarian binatang banyak bayi ruso atau kupun kijang bayi harimau atau babi dan ular bajalaran. Nah binatang ado dalam bimbo ndak tentu saja dolenya dibilari lah patah-patah dan anak kayu. Ba itu bana malakini dalam binatang banyak itu. Nyo ambil sekali malah kini yok batu nang ketek nan tujuannya nan sabananyo kanyo lantiang asa na lalu asa na dakok dakeinyo supaya jangan dipijaknya. Tapi bakau batu pak kanyo ambil dari datang malah di mukoinyo di hadapan bana datangnya datang laulah tapuang hari Tuhan.
Datanglah ulah mala tapuang hari ndak tabadodo gadang ulah kalau diukur mala ukur bana ado segadang mala batang karambi ba itu bana ulah na datang panjangnya lebih 5 bale meter. Sinan tairan mala sultan batua mangkok tairan badaninyo nam biasanya ulah tapuang hari sapal yang gadang diawak kabasuo iyo sagadang ngampu kakinya. Oi ko ndak tangguang mala kagadangnya sagadang batang karambi ko ndak ulah kodo sabananyo ba itu bana mala pangananyo la tagak kepala ulah la kamam bae sultan batua bakao dan ulah mala kamancoto la manggalat yang sultan batua manggalat yang kaumi mala sari hitamnya sembah mala rantiang sari tadi. Satonya sembah mala rantiang sari nyo lambui mala ulah nagadang lambui sarato jo katonyo ayun sarato mala jo katonyo sato talambui mala ulah tadi hilang dak tantu ulah gadang tuan. Ulah hilang mala gampola datang malatui mala copati tonggan dak tangguang do bunyinya kini malatui bana sajadi-jadinya taheran mala kini sultan batua apa bana kala nanta jadi badoyong bumi dek malatui. Rupanya satonya calik lapi mala kau daro dak tangguang gadang batu nan tabang. Kok dicalik mala batu nan tabang sagadang musaji batu tadi tuan. Tabang batu mala sagadang musaji iyo dicalik mala di udara mangabui mala tibo di hati anta dek kancang dan tumbatu anta yo de ange dasar dari Merapi gunung Merapi paca-paca batu di udara kok dietong paca batunya sabale banyak pacanya ndak tangguang kilau mala dipandangi bak cando bintang hati langit bak kambang api di udara bak itu bananya kini taranglah alam setumpat tu. Dicalik mala pacahan batu na 10 kapiang batu tadi manurui mala kini pandangan mato kamano pacahan batu masyang-masyang pacahan batu na 10 paca di udara lape kaulu aye kasadonyo setio ulu banda 10. Nampak sisi mala banda 10 dapet ditimpo dan batu akik duduk berdoa sambil bersimpu mandi jo bapa capek balik. Batu mala paca sabale 10 batu lah hilang kaulu banda 10 tinggal sebuah paling tinggi tabangnya tinggi kau daro kilaunya mala balabi bana ndak tangguang do kilau batu di udara. Malayang batu di udara tabang malayang di udara mangilik mangali mantang manyingkeke tabang di udara maarah karana Indopuro. Kerajaan mala Indopuro sawakatu itu mala kerajaan Indopuro istana rajo kok dibilang talata tantang si ingkasi namano namo kampung keteknya banamo Pinang Sabatang
sabatang dalam daerah Malasi Kasih. Kok lama yo mande becare panjang atai ndak kabasula. Lailang batu di udara, batu hilang gunung laruntua, batambah runtua gunung gadang, dek runtua gunung nagadang, tatimpo sultan basoi. Tatimpo malah sultan di tanah, rupanya sultan tatimpo lapisan sultan di sinan. Lapisan malah sultan di sinan, agak saja malah sultan tu pingsan. Kalau dibilang malah bilang mana, ndak tahu jo diri lai. Oi ndak tahu dole jo nambana, nang kudo malah palajang buki, nang tambang malah dia hitam. Indak jale tuannya pingsan, ndak tantu di mata kubunya kudo lalari sama jo banyak sama jo binatang dalam limbo. Tabaci malah tambangan kudo, ndak tantu arah dole kudo balari. Oh kudo lari sultan lapisan, maklum saja kok di sinan. Alie tada takuan belo, alie kapulo deranggai suwei, ditinggalkan sultan sadang pingsan. Cota kalau dia tong urang ulu langgai. Dia tong lah orang malah dan ulu langgai, agak lainnya malah orang langgai. Orang tasabui santiang bana, orang tasabui hebat bana. Sababnya mangkok malah cara itu dicalik sejarah malah inyek langgai. Mangkok jadi orang tasabui, mangkok jadi orang terkenal gara-gara dosa ketik tekalo masuk dahulunya. Tak kalau lah masuk malah dahulunya, liau nan dukun malah santiang bana. Mau be anak raja Indopuro, nang kebetulan rencananya kama mutusi ube. Oh anak raja mae, kama mutusi ube dan anak raja malah Indopuro lah turun liau dari langgai. Oh satunya turun malah dan dari langgai balai joraki bu. Sababnya malah naliau malah inyek langgai. Tak kalau masuk dahulunya nya pernah babudi baik, pernah bana babue elok. Oh sungguh orang babue baik, sungguh orang babue elok, pasti baliknya elok juga.
Dibilanglah masuk malah daulunya tak kalau orang Cina malah banyak kini kami nangkabau pai berdagang rencananya membali rampak kami nangkabau. Oh inyo kamari jo pincalang iyo jo kapa malah nyo nanggadang ba itu bana malah Cina kamari. Oh di dalam kapal nang gadang dak tanggung banyaknya Cino nampai badagang kami nang kabau tuan. Dek malang dak dapet malah kadi tulak mujuan dak dapet malah kadi raya rupanya malah pincalang malah orang Cino. Dek balai malah dalam lawitan dapet di bae dan badai gadang gelombang tinggi karam lah kapal Cino tadi. Oh karam lah kapal malah Cino tadi mana cadik pak baranang yo kok patui balik kanyo ambil ado kok mandainya pacodang atau na lain kanyo pakai kolai pelampung ado yo ba itu bana malah Cino na banyak barang naninda do dapet tompang barang naninda dapet tolong do alat kabaranang mati dilawi malah badaninyo bagi na dapet malah kabaranang olai dapet papan nutuk kamanompang badayuang juo dalam lawi kamano arah tujuan nangin kamano ayek nandare kasinan pulo malah kabadayuang ba itu bana malah nyokini nasaparo malainyo kabadayong lape katapi mola pasye silakitan ba itu bana mola kini. O satu tibo malah di tapi pasye litak badan bajalan guo sainggonyo malah badan dirinya kamano sajo lay karapik makan basuo karambi dimakannya. O apa na dapik lanyo makan nang pokok bisa dimakannya ba itu bana malahnya kini. Oh di dalam litak caro itu bajalan taboyong-boyong sampai karana si pulake tuan. Oh sampai karana malah bukit palake di sinan lainnya malah dapet kawan na pokok lai dapet makan napo karajo namo sajo biar membunuh jo marampok. Oh daripada mati ndak makan ba itu bana mola kini ado barampe orang Cina. Oh nama nompang pak pakai pelampung dek lai bisa kabaranang tasara kapasi gunung rajo. Tasara kapasi malah gunung rajo rupanya malah tiba dek sinan dek litak talampo litak dek lati talampo lati makan dak ado dalam lawi aye lawi menasak juo parui nanindak kabaisi. Oh sampai mati malah di tapi pasir tapi matinya lah di tapi barampe anyui kasinan. Oh batigo mati tapi pasien dan seorang pingsan di pantai itu tuai. Nan seorang pingsan malah di tepi pantai ba itu bana malahnya kini. Oh kebetulan orang sadang ado lah nyotolong di orang pinggir nam pingsan ko lah kadi tolong na mati lah kadi angke di kuburan waktu itu. Di mana tampik bakubunya iyo di tapi malah gunung rajo arama adang kampung alai tuan. Oh dari alai malah nak kasuran tie malalui dulu kuburan Cino sakit kapalo di bapi kie jo mandi bilo.
kabasu mati malah dan lah dikuburan nampi salah kau orang tolong dibawa ke rumah dan orang kampung dek banyak orang kamanolong dek lai babu dibayar sainggonyo malah cino dan seorang tu sampainya sadar bahasa itu Tuhan sampailah sadar malah badaninya ukuran awi dan aginai ukuran lapalah dia gi makan itu bananya kini sainggonyo lamo di sinan karajo di pasir jo anak lapuke nama laki dan penganak tabi malaki pikiran tibo biar memukik lada olu dan penting lai dapat makan itu bana malahnya kini sainggonyo lamo di sinan lah dapik penganak elok lah dapik cerita baik tanya bertanya karang sinan nanyo tanyakan malah semasa itu di mana siko orang sangat yang Tuhan di mana di siku malah dan murang hebat makok bertanya lah badaninya bukan maadang kabacakak bukan bakandak nak baparang nan tujuan malainya bertanya dek sakitnya alun cegak bana Tuhan naruponyo malah nani duit kini nan orang Cino nani duit nangko bukan Cino sembarang Cino orang hebat juga di Cino pandai membuat rampa-rampa paube sakit di dalam banyak jurusnya santiang banyak alemu hebat-hebat agak sajolah Cino sabu aku nampaliang kuasai bana iyo pandapik mula paringankan tubuh bisa melayang di udara dari bukitnya sampai ke bukit itu alemu mula nanyo kuasai ling swingkong namo jurusnya itu tanamo dari Cino demai naruponyo malah dek Cino tadi panik bertanya tanya dulu lah dapik tanya nan pasti lah dapik tanya nan elo kok itu malah kaditanyaan memang ada siko orang nan hebat memang ada orang nan santiang tapi tinggalnya jauh bana jauh di ulu malah dan mudik suranti dilanggai nama kampungnya ada Tuhan nan dilanggai malah nama kampungnya kok dicalik-calik lah di risiko maalui hijaunya gunung dipandang itu nalanggai nagarinya kok dicubo lah berjalan kaki berjalan santai co biasa 3 hari mangkok kesampai itu kecik rang di sinan
Tapi bertanya malah Cino tu tadi kok ditampu poncak bukit nangko lekok sampai awak kalanggai. Nama nuri kaba orang sinan kok lape gunung nanti goko lama nurun kanagari langgai dosana Indak dietong dole lamo banana ninyo melarang Cino tadi ruponyo inyo orang hebat lah nyo pagunokan alemu inyo nyo kanalo pendapat batin 100 jurus nanyo mampu agaklah orang dak olu kana monyo orang bisantiang kasadonyo kok indak cuy tu santiang Cino ndak kalape kami nang kabawa mae Lanyo pagunokan mala alemunyo jurusnya kalau dibaca ling swingkong jurusnya pakai alemu paringankan tubuh satu dapik mala katona pasti dapik pikiran jona nelok maripat tabuk joinyo ruponyo si Cino tadi malayang dari malah tampiknya kini dari nalangang inyo tagak nak jan tampak lo dinambanya nyotarui malah ke puncak gunung malompe maili buki otuan lape di buki malah dan kayu gadang lape ka buki malah kini di baliknya banamo malah kini si buki tongga satu lape malahnya dan kini di buki tongga malompe ka buki siam palu satu lape buki siam palu nyotarui malah ke kayu aro dape di buki kayu aro malompe ka batu bala de tuan kok kayu aro malah dan jo batu bala jembatan kete antaronyo mande kanduanyo kalau nyo kana mungkin dan pesek kasudanyo itu mana lah katonyo kini sadang untung dan kadia malah lapenyo dari malah buki bala nyo tambah kekuatan batin nyo tambah ringan tubuhnya malayang dari buki batu bala tibo di puncak buki amacang atuan nantenggi tasabui buki amacang nagari langgai di bawahnya kamano bana lalai kabateng enggang pincalang bana nanda angado detuanai dibilang malah naninyek langgai garak raso tibo dek liau lah tibo tando padoinya aliau na sadang zikir bana babuni caca di bubuangan babuni caca di bubuangan mencari situ pejonjang malompe kucing balang tigo
Oba puta puyu di sasaran malenggo pondok gadang liu tandonyo tamu nala datang. Tandonyo tamu nala datang ba itu bana malaka dibilang liu tagak mala di laman pondok lo caliek ka poncak bukit siam bacang tampak sabantu alang tabang samode alang mala lo pandangi malayo mala kalaman mala pondok liu ona liu mala sinyi langgai urang kan santiang kana monyo urang nan hebat kana monyo ndak namu dikicue saja ndak namu ado ditipu saja raba balai dan urang talu kabalai mabali lado oka mano bana la cino kamanyuru dinan tau tatakok yu tuan. Satonya tibo mala di alaman tagak badiri mala orang Cino dek liau mala sinyek langgai tamu bayi rasona datang dak ado baniak salah bukan keburuk tujuannya basalam langsung mala jo inyek langgai la basalam bajawet tangan samonai kate pondok tuan. Samo naik malanya kate pondok agak latibu malah dan nate pondok bakato sekali malah dan inyek langgai nangkap pado parusinyo sarato jo anak inyo kini nak kanduang dangakan bana oiko latamu ayah malanyo nanti bu agak sugiro lanang gadina agak sugiro lana rana gadi ba itu bana malaka dibilangkan agak sajo malah naninyek langgai ko ulo jo kopi malaka disabui ko temani naka dietong ndak ado liau malah batemani ko gulo na pasti tak lo ado oh cuma minumannya badan liau air tabu bagi kopi tuan. Oba itu minuman kok dilanggai maaso dulu kok dibilang nanaye tabu pakai kopi itu minuman paling rancak maklum lainnya malah inyek langgainya ado baranak malah gadis seorang anak gadinya lah kok disabui kok gadang indak lah gadang bana ketik nan indak ketik bana siapa namo nang gadi banamo sisarianun di olanya tatiang malai kalua bakato lainnya malah sarianun onde ayah malah sabananyo sarato tamunyo nanti bo karupuk ditanduk kambing baserak-serak kabarando ayem bosanduk lambot tatiang minum la ayah kaduonyo mbak itu kato inun tadi. O satu talata malah ia tadi naninun pai malah dari sinan agak lainnya lah sarianun nayam dipawit narang pondok nabagak tinggal di pawitan kalau nyoinun kamalenggo linju sadonyo pasandian
minum kaninyo malah inyek langgai duo joinyo malah orang Cino baru bakato inyek langgai onde tamu dangakan bana ona niko malah minuman kini mungkin dak ada do di negari Cino naniko minuman khusus kami oh aye tabu nang kami abui iko bacampu koma pakai kopi cubola minuman kami oh agak lah Cino malah nyonan tadi nyo minum pak aye tabu malah pakai kopi tapana Cino marasoi Oko ndak takui lah ye ko angik mungkin habis sekali minum dia. Oh baru bakato malah Cino tadi kapado baliau malah inyek langgai dek lama air tarasoi. Enak juga air Milo ya bagus katanya apa itu bana malah katanya kini. Oh maklum lainnya ini langgai mandanga bahasa Cino kurang manggarati badan liyo cuman enaknya saja na jale lama kata awak di siko. Oh apa pangana malah kini nyek langgai kecik awak ku aye tabu keciknya aye lucu itu bana kecik panganan ku langgai ndak jale di liyo aratinya. Oh tapi biarlah keceinyo na pokok air lenyo minum tuan. Oh baru bakato malah dan inyek langgai dangakan bana malah di dusana ku ambo di siku malah orang sabui indak banamu badanamu cuma orang panggil inyek langgai. Gadang kete orang bayinya tuo mudo orang bayinya ba itu bana katonya kini nak jale tabang kababale oh nak kato jale basambui nak gayung tentu kabatan tangan batanyo ambo kadusana siap panggilan sabananya. Oh apalah kato malah dan orang Cino bakato malah bahasa Minang kalau di siko malah badan awak salamu menggali ke Minangkabau de ambo sudagar malah orang Cino ndak ada nama orang panggilan cek saja panggilan saja dulu. Oh baru bakato malah inyek langgai dangakan bana lancek sabananya ala bak pipata kami di Minang kalau bertanya lah piara kalau barundiang sudah makan diraso ara ala lape makan alum minum kanala sama laki nasi basandu apa tujuan sampai kamari cek. Menjawab lainnya malah Cino kini dah ada inyek malah sabananya tujuan ambo datang kamari ndak tujuan lain-lain ndak mau kasih na bukan kan inyek lah dapat kabar nang karam kapa malah badan kami na banyak labi lari na mati pun dilawi ado juo sampai ke alam gunung rajo kami barampik sampai kamari nanti go mati tapi pantai ambo tak dampak tapi pasir. Onani lalang mula babondong lapi dan kau juangnya kondak rampasi nama nolong indak mungkin. Oh awak basuhnya
Sadang deinyo melaka duonyo jadi tujuan nambok kamari bertanya-tanya karang banyak di mana pandai orang mau be on di mana pandai ramau ruit nama naru alemu tinggi nama nyimpan pada peso Oba itu bana malanya kini mandanga kato malana itu agak rang dulu kan namanya odang akan lancik sabananya alemu soleh indah ado pandapik ganji jauh bana cuman nanadonyo di badan ambo tawa-tawa sakit kepala cek yakini caiko langit sabananya apa nanado tolonglah ambo ganti batuka jadi juo ba itu kecik sabananya olah mangijo malah candonyo lampu tinggal wakatu limo mini orang Cina dilanggai lah batamu samo batenggang dinarai Mandangala kato malanan itu menjawab sinan malainya langgai dangakan banan cik sabananya kola pilagam lakaba belo katukoran dalam padi kola coy itu nangka elo samo sanang di dalam mati nang kita bukan jua bali nang kita bukan baharago timbang ampok kecek di siko tuka pikiran baso tinggi cek